Dami debatana sumurung sian salud naroha. Ima mangaramoti hati-hati pikiran munade. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas medita saludna. Shalom. Akamang lu inang rak marsiajar meta sian hatan dewata mangaradi janita minggu tanggal 70 Maret 2025. Tersurat di buku Opat Musa bidu 20 sada ayat 10 sahro di ayat 20. Dungibor hak mahala Israel siani jala marsaro di Obed. Dungibor hak Husena sida sian Obed jala marsaro di bona ni dolok abarin di halomonan todong ni Moab tukkan hadicaran. Borhat Husena sida siani jala marsaro martopihon sungai Jaret. Borhat Husena sida siani jala marsaro di bari-bari sungai Arnon namardalan di halomonan. Namar haroan sian partalpahan ni hala Amori ay Arnonido parbolatan ni Moab diolak kolang ni Moab dot Amori. Alanido ubay taksulat di bagasan buku perporangan ni Jahuba mardonokon wahed di Supa do mardonokon akas sungai ni Arnon. Tole muse hapuasa ni akas sungai akan amabau tukkan inganan ar jalaman diori di partalpahan ni Moab. Borhat Husena sida siani tuber i masumuri na hidup ni Jehovah tu Musa papungu mabangsoi asa au mangaleon ait inumon tu nasida ujui madiedion hala Israel hata ni edion bicak maho ale sumur marendetari par mahamu ima sumur nahinari ni aka iduk na saut ni dukir ni halak na sangap sian bangsoi marhite sian tukot harajau marhite sian aka tukot nasida ita dungi borhat sian nasida sian halomonan tu matana jala sian matana tu nahaliel jala sian nahaliel tu bamot jala sian bamot tu rura na di ladang ni Moab na patodong do pucu ni Pisga panatapan tukkan halomonan huria na hinaholongan ise masya kita kamang do inang na hea berpengalaman ikon terpaksa ibana marputar-putar di pardalanan ala terabak di dalam. Contohnya adong banjir, adong longsor, manang ditutup dalan, doaka lana asing. Iko terpaksa marputar-putar mengaliati. Isarana, tongon ibana di sipirok nanaing tu pahai tu sarulla. Anggo jalan najono ima mengalewati Batu Jomba, manda era aik lato. HP di hatiai Batu Jomba sega delani jalan tongom si longsor terpaksa ditutup. Alani mau tidak mau ikon marputar ma ibana. Bodohnya pilihan perjulu siasi pirok tu arse mengalewati pangaribuan dung itu si pahutar tu tarutung baru ma laom se tu pahai. Alai alunum si pilihan na asing jelas sian itu somalna sian si pirok itu lama tu si puan sa si puan di kotu si bolga sa si bolga tu tarutung sa tarutung ma muse tu pahai. Boharo paklalaan anggosoni akak imang do inang terpaksa marputar-putar manang marhalia laksdor hata soni dah mungkin subodo roa soni pardalanani gak bilang dau sudah tiki lo jadagi lo la pikiran jala tambah biaya jadi dak masuk akali molo adom joroma mamilih dalan namar halia labdau ape adom dalan nadono molodak alana terpaksa masa subuh doroate amang do inang alai tutu
Nang pe iko terpaksa marhaliang, marputor-putor. La soadong ma naboy mangubati roha di pardalanani odona penting. Tu soadong ma pemandangan namambahin tabu pakilalaan namambahin dame roha pasti do adong. Macai gudang do naboy si berengon aka pemandangan alam. Aka hau nauli aka huta do lan na asih. Boyo mamerek jambatan-batang torut rupani molo sian mengalewati sian sipul laut Sibolga. Dungi menikmati pemandangan laut Sibolga. Gadi adong si pengalaman mengalewati Batu Dubang. Menikmati jalan berkelok-kelok, menikmati panorama Dolok Martimbang. Suang-suang ma bodoh si menikmati permandian air panas di Tarutu yang asli dari alam. Macai gudang do tahesi berengon do sidayon paima satu tujuan. Na perlu ima radedo hita mangukak rohatta marnida akan nauli natabulusi jalan radedo hita laho madai aka nauli napina rade di huta manang diinganan natabulusi dinamar haliang hita ido narikon suang songoni do kamang luinang pardalanan jolma sipata do iko marputor-putor manang marhaliang dasar terbaik tegak lurus dar sipata do tado pakko dalan namaol adong rintangan bahkan dangmo tabulu sama sekali ikon marhaliak kita gariada tahe olo do sipata mamulus parmaraan sipata naing tinggal jala sipata orita sapat tusat tuson alai unang menyerahita tu akan amasa tu tantangan natabulusi alai radi mahita nang pe ikon marhalia hurian itu kata asa dohonok pengalaman dalam marputor-putor manang marhalia tudo songonima pardalanan ni bangsa Israel nani uluhon ni si Musa haruar sian Mesir lau manuju Kanaan macenollo manguluhon bangsa nabulunun ala memang takang juhul maul aturon pangalo jaladang dibawa teman mauliati ima bangsa Israel alai ala disuruh dibatasi Musa laho memimpin perjalanan mereka suang-suang lima musik digaduk akka daerah dilewati akka hutan dilewati ba bodo gabi adong paraloan ikon marporang isarana songon bangsa Edom dihatiai dan diloas raja Edom bangsa Israeli mamulus yang luat Edom alani ima terpaksa iko marputor-putor ma nasida macai dahu aturan naholan satokid do mana uduk maju piye-piye bulan do parda nasida alai-alai iko marputor-putor gade marpuluh-puluh tahun marhalian manang mengalian hurian itu kata diturpuk jadi tahun asa taidama bagian ni rute pardalana ni bangsa Israel mengaliat macedau itu akan diawali sian dolok hor borak ma mengaliat lau pasiding huta hala Edom alang dua salah Edom sahak mana sudah parjolo di Obe tomma tempat perhentian pertama di mana sida Marsaro berkemah jalan laju perdana ni sian Obed tu dulu Abarim sian Abarim tu topi Sungai Saret sian Sungai Saret tu Arnon sian Arnon tu Ber sian Ber tu Matana tu Nahaliel tu Bamot sian Bamot sah mamuse tu Pisga jalan tu pohon olah di pucu Pisga mah di bari tahun di son alai macedau mengaliati HP nian atsugari di luas salah Edom mardalan sian tanasida tungdonok dope pardalanan sian dolok hor tu Pisga nak sadia pura dauna alai-alai luas terpaksa iko marputar-putar
jala mengalewati naumotikna pitu wilayah. Dangol jalalu jadunian bangsoi mardalan mangalian alai tu suadong manadenggan siang gadung huta nabi nurus di bangsoi isonda kamang duinan narikot so menaudok sinakinani nasian si pirok ikolatu si dipuan duit tu si bolga tu taru tu baru tu pahai kan gadung dia hutan lewati pasti ada pemandangan alam yang luar biasa. Dari pemandangan alam itu kita bisa berefleksi bahwa Tuhan sungguh luar biasa. Ikosoni na masa di bangsa Israel. Allah ganut huta na dilewati nasida tu sodom manadengkan namoi di dan nasida di sini. La sodom ma nilai-nilai teologis nirupani manang pengakuan iman mereka kepada Tuhan. Nah ide nasida di pada ini Omma taida ganut sada-sada kamang ruina. Parjulu ima didok huta obet. Di sima nasida parjulu marsaro maradi sian halu jonna jala di si di bar tahun di sarihon de batado ait dohot si panganon di bangsoi dungi inganan paduaon ima di duluk abarin warna pidu di duluk abarin budang do hamaolon agak curang alai kamang winang di lehon de batado habobo otu nasida gabe marbobo nasida. Mereka memiliki daya tahan fisik yang kuat karena Tuhan memberikan kekuatan kepada mereka. Ingalan patuluhon ima sungai sare utaon termasuk tanah subur jala adong sada sungai na mga lehon aik tu bangsoi lapatanna dan luasan nasida. Ingalan papaton ima sungai Arnon sarupa manak nanyati alai adong secara khusus sungai Arnon artinya ima sungai yang bergemuruh. Gudang do sumber air dapur di bangsoi di sini. Marsaro mana nasida di sini. Jala paulakon gogo asa semua gogo nasida. Jala siani manasida mempersiapkan diri untuk berperang mengalot hal amori. Dungi inganan palimaon hidop ber. Di somma jupang di bangsoi sada sumur manang mata air na pinarari di bata naga kebutuhan di bangsoi suk-suk paminuman nasida di bait di bata sia sumuri ido ubahen diondol nasida puji-pujian namando bicak mau ale sumur maredekari para mahamu opak Musa 20 ayat 1 ingan paling paunopon ima matana nahaliel dohok bamo di gananon di leo de batado matamual hamuluan di bangsoi las di sima musia di patupa di nasida di patupa nasida inganan lahomar sobat di bata mereka menyempatkan diri untuk membuat satu tempat peribadahan kepada Tuhan inganan apa pudi inganan apa pituon hidup mai Pisga opak Musa 20 ayat 20 disodo inganan marsaro napar pudi adorang sotari parbangsoi tutano Kanaan. Artinya ini adalah perbatasan. Sebentar lagi mereka akan memasuki tanah perjanjian. Saat nama tujuan. Jalan di Sima di parata-rata si Musa mapat ini bata. Andorang somongot bangsoi itu Kanaan. Jalan siap pucuni Pisgaima di patudu de bata tu si Musa niamma tano Kanaan ini. Masudi tanu nahu parbaga-bagai ninna de batatu si Musa alai tarsongo tiba kamangluina di batu de batatu nya tu si Musa taro Kanaani jaladunga di beri si Musa alai botamuna kamangluina dang di loas de bata si Musa doho bongo tu taro Kanaani lapatanna dipucu di duluk Pisgaima persirangan di si Musa do bangsa Israel na niudugon nei mulu bangsoi tari parma utama Kanaan na niudugon di si Joshua menggatio si Musa alai si Musa tinggal lo anggo di sini odo mabahin longang roha dung diudugon bang si Musa bangsoi di pardalanan sian misir manuju Kanaan salilik 20 tahun marhaliang mana mar putor-putor jalan gudang angkatan tangan
Jalan dunga ditatap jalan ida mata ni si Musa kalau nak pinyar bagai-bagai alai hidup di batatu si Musa dan jadi hotari par masuk di sini. 5 Musa 34 ayat 4. Songgo situ turu kamanjao nak kamang ina. Alai berefleksi na iba. Yoma di batado nama Tuhan. Dan jolmai nama Tuhan perdana meluna. Suang sonido. Nampe Musa pemimpin besar dan ibana nama Tuhan perjalanan alai debatado nama Tuhan debatado nama ruas atau huria nama kusniroha asa debatado nama ruaso dan jolmai ido na taida sian liku-liku perjalanan di bangsa Israel nama putor-putorin nampe maksai gajang perjalanan nasida nampe mak putor-putor alai taida makamang pinang diganep huta sai di parade di batado tenasida si inumon do si panganon di sario di batado nang akka keamanan gogo do tahe pason tunasida di parmulu di batado pada nasida di lehon narikot di ngolu pardagimon do ngolu partodion asaido nang topik minggu di lehon di bata aik hanguluan. Jadi melakukan ayat hanguluan itu bukan hanya sekedar untuk memberikan bagi yang haus minum, bukan sekedar seperti itu. Alai melakukan ayat hanguluan ima jaminan keselamatan doh mengalihkan hanguluan. Nah di parmulmu debata di boan tutano na pinar bagai-bagai asa songonima kita di parmuluan sipata do maol jala sipata do rais dalam ningoluk tahun alai ingat ma songo dia ini di silo de bata marmulu-mulu kita di sarihon de bata do narikok di kita di pardalanan ningoluk tahun atau iba nama kapangasahon di salut ulaun do pardalanan ningoluk tahun boy mata pausor-pusor pengalaman-pengalaman di padalan meluta si pata tigor, si pata marputor, si pata neyang, si pata borat, si pata lancar, si pata sukot asa songon dia petahoi de batado namar mulu-mulu unang murah-murah mandele unang murah menyerah ala satu tong mahita margiras ni roha mangula ulauta hobartul lomo ni roha di bata pengalaman ni ngulumi ido nagabe barita nauli maka tidakon bahwa Tuhan sungguh maha baik. Amin martabat kita. Mauliate malibatan di hatam nabadiyai. Nah patuduh Tuhami babua namar luas untuk jala macai burjuho marmulu-muluhon bang somi di pardalaran somonido di beko marmulu-muluhon ngulunami atau tuhoma marpos ni rohani Tuhan dia gaduh pada nami guna pasobuhan duduk tak tuk lehong gugu hai pason hai disuhon asa bui hami magdalan laho manuju tu napinar baga-bagami patau hami mangulah otsa di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.